Hello, today you still learn about narrative text. Ya, hari ini masih tentang narrative text. Students are able to know how to identify social function and students are able to make their own story. Jadi untuk goal hari ini, yang pertama tuh siswa dapat mengidentifikasi fungsi sosial dari teks tersebut. Yang kedua, siswa mampu membuat cerita pendek mereka sendiri, ya. Some common expressions when telling stories. Jadi ada beberapa ekspresi yang biasanya digunakan dalam telling stories. Seperti once upon a time, long, long ago, a long time ago, it happened one day that, then, after that, meanwhile, at the end, finally, eventually, all in all. Ya, jadi ekspresi ini biasanya ada dalam naratif teks. Ya, karena naratif teks itu seperti yang diketahui adalah cerita imajinatif ya, yang terjadi di masa lampau. Seperti yang sudah dibahas di minggu-minggu sebelumnya, dan ada beberapa tipe contoh dari naratif teks seperti legend, myth, short story juga bisa, novel juga bisa, ya, fairy tale seperti itu. Adapun generic structure, orientation, bisa disebut juga dengan the beginning of the story, ya, awal dari storynya. It sets the scene and mood, introduce characters. Jadi di dalam orientation ini ada skin dan mood dan memperkenalkan karakter. Di sini juga terjawablah pertanyaan WH question seperti who, what, where, and when, ya, seperti siapa, apa, di mana, dan kapan, ya. Jadi orientation ini memperkenalkan skinnya, moodnya, dan karakternya. Yang kedua, complication, disebut juga dengan the problem in the story, ya. Jadi bermunculan masalah di complication. This also where the main cause of the story can continue to be explored. Jadi ini juga tempat di mana masalah penyebab utama dari cerita dapat berkelanjutan dan berkembang, ya. Jadi berkembang masalahnya. Dan yang ketiga, reorientation, disebut juga dengan the ending of the story. It is climax where the problem is resolved. Ini ending, ya. Jadi apakah endingnya happy atau sad, ya. Dan juga di situ di mana permasalahan terselesaikan. Apakah terselesaikan secara baik atau tidak, ya. Points to remember, ada beberapa poin yang harus diingat untuk naratif teks, ya. Ketika kita baca naratif teks ada beberapa yang harus kita ingat. Characters, setting, plot, and moral value. Untuk karakter apakah protagonist or antagonist, ya. Untuk setting itu place sama time. Untuk plot atau generic structure seperti orientation, complication, reorientation, dan juga moral value, nilai moral, ya. Jadi ada 4 yang harus diingat ketika kita sedang membaca naratif teks. Ada karakter, setting, plot, dan moral value. Ini biasanya ada dalam naratif teks. Selanjutnya language focus, ya. Untuk grammar ada simple past, past continuous, and past perfect. Ini selalu dijumpai dalam naratif teks. Yang kedua, vocabulary, related the character, behavior, and setting, ya. Vocabnya itu berhubungan dengan karakternya, seperti adjective, terus behavior, dan setting. Untuk adverbial of sequence, contohnya seperti first, then, after that, before, finally,
at last ya. Ini ciri-cirinya nih. Dan yang keempat ada adverbial of phrase, a long time ago, once upon a time, and etc. Jadi ada 4 language focus dalam naratif teks. Yang pertama dari segi grammarnya seperti simple past, past continuous, dan past perfect. Ingat, karena naratif teks itu imaginative story that happen in the past, nah makanya pakai past ya. Yang kedua vocab. Untuk vocab berhubungan dengan karakter, behaviornya, dan settingnya ya. Yang ketiga yaitu adverbial of sequence seperti first, then, dan yang keempat adverbial of phrase ya. Social function itu pertama to entertain the reader, menghibur. Yang kedua to give moral value ya. Itu fungsinya menghibur dan ada nilai moralnya. Let's see the example, the rabbit and the turtle. Cerita ini sudah diketahui ya, sudah sangat famous ketika kita masih kecil. One day a rabbit was boasting about how fast he could run. He was laughing at the turtle for being so slow. Much to the rabbit's surprise, the turtle challenged him to a race. The rabbit thought this was a good joke and accepted the challenge. The fox was the umpire of the race. As the race began, the rabbit raced way ahead of the turtle, just like everyone thought. The rabbit got the halfway point and couldn't see the turtle anywhere. He was hot and tired and decided to stop and take a short nap. All this time, the turtle kept walking step by step. He never quiet, no matter how hot or tired he got. He just kept going. However, the rabbit slept longer than he had thought and woke up. He could not see the turtle anywhere. He went at full speed to finish line but found the turtle there waiting for him. Ya, masih ingat tadi language focusnya, grammarnya past simple, past continuous, atau past perfect. Sebagai contohnya, untuk past simple, the turtle challenge him. Challenge itu verb kedua ya, bisa dilihat. Dan juga untuk past perfect, misalnya the rabbit slept longer than he had thought. He had tadi itu past perfect ya. Nah, dan di sini terjawab, who are the characters? Ada rabbit and turtle. Where? Di mana? Itu di hutan ya. Okay? And then ada problemnya when ada problemnya yang pertama, turtle challenge rabbit to a race ya. Nah, itu problemnya. And then resolutionnya apa? The rabbit sleep longer and the turtle is the winner ya. Okay, who is the umpire? Nah, berdasarkan teks, who is the umpire? Ya, the umpire is a fox ya, fox. Okay, thank you and see you.